Welcome guys di channel Xela Official. Di sini aku mereview slime aku. Ini aku bikinnya dari slime kit Bintaro. Di sini kemarin aku buat slime jelly slime. Aslinya aku mau buat water slime. Aku udah kasih air berapa? Pokoknya banyak lah, sampai lemnya juga aku kasih banyak dan nggak bisa digumpalin. Terus aku menyerah, habis itu tak taruh sini dan besoknya aku biarin. Terus sekarang aku cek, ternyata dia itu teksturnya udah enak. Susah buang bukanya. Ya ampun, bukanya gimana sih? Ntar ya guys. Oke guys, ini udah kebuka. Ini jelly slime-nya. Ntar ya, sebentar. Ini jelly slime-nya. Ini baru buat. Jadi kalau di kamera dia kayak warnanya merah gitu, kalau aslinya dia warnanya ya guys, warnanya kayak jambu gitu, jambu merah. Ini agak leket karena ini mau dibikin butter slime tapi nggak jadi, malah jadinya jelly slime. Ini jelly slime banget. Ini variasi. Oke, ini pasti kalian udah tahu lah guys. Di channel aku sebelumnya aku buat slime ini. Di channel sebelumnya aku buat slime ini. Ini cantik banget warnanya, pink gitu. Jarang deh ada warna, ya ada sih. Ini warna slime tercantik guys. Warna slime tercantik yang ada di channel aku, bukan di Indonesia. Ini teksturnya original slime. Ini molor banget ya, tapi ini agak putus-putus ya guys. Agak blur karena HP aku bukan iPhone. Nah, ini di sini ada seperti ini foamnya ini enggak cepat luntur, jadi bagus. Ini enggak lengket sama sekali. Dan aku punya satu lagi yang pertama aku pembuatan guys. Pertama aku buat ini. Dia itu hasilnya warnanya cantik kayak pink clear gitu, tapi aku kasih clay jadinya warna seperti ini. Ini enggak aku main karena ini cuma biasanya buat nias doang. Ini kayak dia tuh keras gitu, asalnya dia keras. So, aku mau mainin di sini guys. Ini udah aku pastiin kayak apa sih, ini agak susah. Ini slime-nya nggak aku jual guys, karena ini dari produk orang, bukan dari produk aku. Kalau misalnya aku buat sendiri kayak slime gini, nanti produk siapa aku jual oke sih, tapi nggak tahu caranya ngirimnya. Ya tahu sih kan lewat lewat kurir, tapi kayak ada apa gitu loh, scan atau apalah gitu. Kira aku
Sini ini aku buatnya itu asinnya sedikit, tapi aku kasih air, terus nggak bisa tak kasih aktivator, padahal aktivatornya tuh udah banyak tak kasih sampai tumpah-tumpah. Dia itu masih teksturnya tuh masih lembek gitu loh. Terus aku tambahin lem, terus masih lembek juga, tak tambahin aktivator masih lembek juga. Ini perjuangan sih. Terus aku kasih lem banyak, masih lembek, terus kasih aktivator juga. Pertama sih dia tak kasih aktivatornya yang enggak strong ya, aktivatornya tuh yang enggak strong, terus tak kasih aktivator strong malah enggak ngefek gitu. Perasaan kalau aktivator strong tuh langsung padat gitu ya, langsung enak gitu teksturnya. Enggak gitu loh. Ini walaupun clearsan ini masih bisa ditarik-tarik tuh. Ini panjang walaupun agak putus-putus ya guys, karena ini wajar, selain bukan nabi boy anjas. Ini nggak dijual guys, udah. Selain YouTube aku di subscribe, TikTok aku di follow dan guys, atau enggak Instagram. TikTok aku ada di konten pertama aku ya, namanya tuh udah aku taruh yang di sininya, atau enggak sininya lupa guys. Tuh TikToknya namanya Sri. Kalau Instagramnya belum guys, aku punya Instagram tapi apalah. Nah, teksturnya enak banget. Padahal ini aslinya warnanya tuh merah jambu cuantik banget, tapi kalau di kamera dia tuh warnanya merah guys. Ini perpaduan di antara strawberry dan koko pandan baunya guys. Masih lagi. Gak expect bakal jadi, teksturnya itu enak banget. Sorry guys, ini kameranya agak miring karena tangan aku pegel. Belum terbiasa pakai kamera tuh, belum biasa, bukan biasa saja, maksudnya tuh belum terbiasa ngevideonya tuh kayak gini gitu loh, si blur gitu. Sorry banget ya guys kalau blur, sorry banget guys. Ini lihat nih suaranya, dengar. Aduh, nempel guys. Di sini aku sambil cerita, sorry banget guys, aku diam dari tadi. Di sini aku sambil cerita apa ya guys? Cerita pengalaman skincare guys. Udah aja ya. Pengalaman bodoh kalian dalam skincare apa? Coba komen nanti ya. Sorry banget di video channel akhir ini komentarnya aku notifikasiin tak aktifin karena apa, karena tuh nanti kalau aku dihujat itu di YouTube. Nah, aku baru pertama kali ngonten di hari itu, jadi akunya nanti kalau kameranya kurang gini, kameranya jelek, kalau apa gitu ya, gimana lah. Walaupun kalau aku buka komen masih ada komen gitu ya, aku biarin aja, aku roasting. Karena aku tuh masih budgetnya
direndah lah, budgetnya masih rendah gitu. Doain aku ya guys, semoga gedenya aku bisa jadi konten. Kenapa? Doain aku guys, semoga aku bulan kedepannya bisa jadi konten kreator kayak penjual slime gitu loh guys. Tapi nggak mungkin sih, nggak mungkin ya guys. Ya udahlah, jangan terlalu berharap lebih. Pokoknya aku tetap semangat nonton walaupun nggak ada yang nonton. Paling ya nonton tuh paling banyak tuh 10, gak ada deh, paling banyak tuh 8. Jadi kalian aku bantu subscribe dong guys, paling banyak tuh paling 8 gitu doang. Paling sedikit paling ya 3 atau berapa orang gitu. Ini aku ini bukan terinspirasi siapa, tapi aku ingin banget, aku pengalaman banget kayak, oh ya tadi aku mau cerita tentang pengalaman kalian tentang skincare ya, pengalaman bodoh kalian. Oke, aku mau cerita tentang aku sendiri, pengalaman bodoh aku. Siapa yang di sini toner dijadikan micellar water? Aku guys, karena tuh aku tuh dulu pengen banget micellar water. Dulu kan aku masih pakai skincare-nya tuh Pigeon ya. Nah, aku pengen micellar water tapi Pigeon nggak ada micellar water dulunya. Dan sekarang ada guys, dia udah launching micellar water dan face mist. Dulunya aku pengen banget micellar water, tapi micellar water tuh katanya tuh bolehnya tuh untuk dewasa gitu. Ya udah, habis itu aku pengen banget, jadi itu aku nekat ya toner jadi micellar water. Oh guys, ternyata ini aku karena baterai aku udah 15, sorry banget. Ini kayak aku ngontainya paling berapa nih guys, gitu. Terus kalau enggak tuh krim, sleeping mask aku jadiin moisturizer dan aku pakai di siang hari itu ya. Itu pemakaian pakai skincare Bioaqua sih, bukan Pigeon ya. Pigeon juga deh. Oke. Ya sudah, itu doang kayaknya. Coba pengalaman terbaru aku dalam memakai skincare. Paling nanti baterai aku kalau udah 2, aku udahan ya guys, karena ini udah berapa jam, udah berapa jam, jam berapa gitu. Aku ceritain juga pas aku menghayal jadi YouTuber gitu. Aku pertama kali gini, mana aku kan ini ya, aku tuh pertama menghayal itu pas gini, aku mau bikin konten, tahu aja nanti aku bisa dapat subscriber banyak gitu. Aku menghayal seperti itu. Habis itu aku ASMR mukbang mie. Video pertama aku tuh itu ASMR mukbang mie, masak terus mukbang. Disitu aku kameranya agak menceng karena nggak tahu, dan seperti itu. Disitu aku menghayal banget, aku udah pokoknya pede banget. Apa tantangannya, apapun subscribernya, ini subscriber aku coba rasanya. Pokoknya kalian rasain ngedit video sepanjang ini ya, coba ngedit juga butuh perjuangan guys. Kalau kalian nggak bisa ngedit, kalian nanti konten kalian nanti ya agak kurang gitu. Apalagi
yang bingkainya gitu. Kok bingkai sih, gambaran pertama sebelum diklik gitu loh. Oh, banner, kok banner sih, apa gitu. Itu harus ada yang namanya, ya kalian bisa sih dari WhatsApp gitu, tapi biasanya aku hiasin, biasanya enggak sih, dari Capcut. Aku ngisnya dari Capcut. Aku sih punya aplikasi nggak Capcut gitu, tapi susah banget ngeditnya, aku masih belum bisa. Jadi aku terbahagia ngedit pakai Capcut ya. Aku pencet itu dan aku tahu. Oke, alhamdulillah aku tahu. Sorry banget ya, aku belum upload karena aku karena di hari itu tuh males ngedit gitu loh, panjang soalnya. Oke guys, sekian dulu dari video Sela Official, dan jangan lupa like, comment, and subscribe, dan lupa klik tombol loncengnya guys. Bye bye.